Рэзідэнцыя Дзеда Мароза адкрылася на тэрыторыі турысцка-экскурсійнага комплексу «Лысая гара». Галоўны герой зімовага свята ў мінулую суботу пачаў весці прыём наведвальнікаў. Завітала ў госці да Дзеда Мароза і наша здымачная група. Першыя наведвальнікі прыехалі ў рэзідэнцыю Дзеда Мароза ў мінулую суботу. Гэты дзень ператварыўся ў казку для 39 дзяцей. Арганізатары паклапаціліся, каб як у сапраўднай казцы былі цуды, сюрпрызы і падарункі. В этом году у нас открылась резиденция Деда Мороза. Это дом, где убранство Деда Мороза, его шуба, где ребята могут познакомиться с Дедом Морозом, пообщаться, рассказать стихотворение, причесаться расчесочкой Снегурочки. А там у нас Зимушка-зима, которая тоже встречает всех людей. В этом году у нас только одна маленькая грусть, что нет снега, но радость от этого ничуть и хорошее настроение не портится. Дед Мороз в этом году почитает письма. Можно будет написать письмо Деду Морозу, загадать самое сокровенное желание. И еще для взрослых у нас есть тапки Деда Мороза, которые можно одеть, загадать желание, и в новом 2020 году оно обязательно исполнится. Дзеці з задавальненнем прымалі ўдзел у квестах на свежым паветры, выконвалі заданні казачных герояў. Маляўнічая прырода стварыла незабыўным двухгадзіннае забаўляльнае мерапрыемства, якое адпавядае ўсім запытам сучасных дзяцей. Есть у нас избушка огуречника. Там все то, что современное проходит у нас в городе Шклове, перенесено сюда. Здесь и дегустации, здесь и выставка, здесь и розыгрыш, здесь и лотерея. Есть у нас сувенирная лавка. Это тоже что-то из исторического материала, а что-то из нового. Тут можно купить и тарелочку с видом Шклова, и магнитик. И есть у нас дом старины. Здесь можно будет посмотреть старинные лапти и расскажут от минулого до настоящего времени. Очень интересный экскурс. Не абышлося без карагодаў вакол святочнай ёлкі. Таксама хлопчыкі і дзяўчынкі спявалі песні і чыталі вершы. А потым было чаяванне на свежым паветры з духмяным караваем. Але самае галоўнае, што дзеці загадалі жаданні, якія абавязкова здзейсняцца. Я хочу, чтобы в моей семье все было хорошо, чтобы она была здоровая, чтобы у меня все было тоже хорошо. Рэзідэнцыя Дзеда Мароза будзе працаваць на працягу ўсіх школьных канікул. Таму запрашаем жадаючых на Лысую гару, каб акунуцца ў добрую святочную атмасферу.